E wonnerschéine gudde Bonjour bei engem neien neie Joer Sonndesformat, gell, nenne mer et mol esou. Mäerz Play. Play, Play Mäerz. Oder wat, neit Joer war jo schonn eigentlech gewiescht, awer an der neier Session, loosse mer mol esou soen. Jo. Jo, jo. Kucke mol. Ech hu souguer meng kleng Frëndin matbruet. Gesäis meng kleng Frëndin do? Kuck, kuck grad senil. Maache mol Tank an DD, kucke mol wat e mech wëll. Ech mengen ech weess scho wat s de gëss. DD, cool cool. Ja, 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 dat ass an der Rei, dat ass an der Rei. Ah, e gudde Kaffi. Wolls mech geel kréien, jo. De Problem ass bis elo, ëmmer wann ech den Tank dobäi hat, deen ech am mannste missten healen. Ech hat ëmmer iergendwéi d'Chance, dass den Tank awer einermoossen eens ginn ass. Okay. Ja. So, da skillen mer mol ëm, ne? Also, Fort Locus. Schéint Schëld. Ja, wann s de erofkenns, kanns kee Levitéiere benotzen. Dat fand ech bësse schued. Geet dat duer mat den Hitpoints, jo? Ah, grad esou. Grad esou. What the fuck? Hues du Cooldown gezündet? Nee, hal op domadder, wann ech dat wëll ech guer net. Wëlls dat net? Nee, guer net. Dat wär cool, da kéints de nämlech dohinner sou lafen. Sinn dat deng Hitpoints, wou s de permanent hues, dat dote lo? Jo, dat sinn déi Hitpoints, déi ech permanent hunn. What the fuck? Wat, wat, wat huet sech da geännert? Random. Kriss de 15 Prozent méi Hitpoints. Ah, okay. Ja, do feelt nach een, ne, wéi et schéngt. Ja, hien huet jo geschwat, e Sec AFK Ding. Kuck mol, ech si grad esou grouss wéi s du. So, si den Engel op der Schëller esou. Ech erfolgen dech. Ah jo, fir déi Leit, déi mäin mäi Priister hei nach net gesinn hunn, mäi Priister gesäit total knuffeg aus. Mat rosa Hoer. Ech mengen mir fänke schonn un, ne, well do ass jo. Jo, komm, hëpp, go, go for gold. Wien ass dat, wou dann do afg soll sinn? De Jordan. Schaman. Oh, de Schaman. Wéi brauch ech den Schaman hautdesdaags? Ausserdeem heescht Jérôme an healt, gell? Ja. Leider. Deen hunn ech manner ze healen. Hat dat ass ee Wuerm, ee Wuerm, ee wëll mech ugräifen. Dui. Dui. Ja. Ja, ech hat Langweil, dowéinst hunn ech mat der hunn ech mer mäin nächste Charakter eropgezunn. Dat ass mäin véierte wou ech eropzéien, gell? Jo? Jo, dat ass de véierten. Well mer Inschriften nach net hunn an Blacksmith net. Dat ass awer Stoffdréi, jo, dat, dat, dat ass egal. Mäi Krieger deen huet och Alchemie an Herborist, den de Paladin huet Lederer an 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 soumat lo an Lederverarbeitung. Du hues awer e bësse Liewe verluer. Minimal. Du ass awer, ech ech fannen schon, du ass vill méi easy, hunn ech vill méi easy fonnt. Wat? Wat mécht de Schaman do, dass dass en esou vill Dénger ofgezu krut huet? What the fuck? Keng Ahnung. Jo, ech fannen awer bei wäitem bësse méi easy dech mat deem heiten ze heelen wéi mam Paladin. Generell déi ganz Grupp. Ja, da mam och nach Area haut. Dat heescht, du muss awer am Paladin Arena maachen, oder? Nee, mat deem gëtt dat näischt. Mécht e kee Schued. Eent, zwee, ëpp. Maach Schued hei, wann s de wëlls. Soll ech Schued hei maan? Jo. Ok. An hei zu d'Grupp oppassen natierlech, ne, also. Jo, ech hunn jo Massen Heal. Ja, das. Ja. Mécht awer Spaass, soen ech der éierlech. Mhm. Up, up, up an up weider. Ah, schon schon mal eng Kéier kuerz missten healen. Ass hei gestuerwen, den arme Kärel, den arme Schnuckelchen. Okay. Ah ja, äh, äh, generell, wann d'Leit, wann d'Leit, Leit sech elo äh, wonneren, ähm, ech hunn d'Hausdéier, gell, d'Pets an d'Gefährte vun de Peoplen generell net ugeschalt. Vill Leit, déi sech wonneren, dass dem Hunter säin Pet net ze gesinn ass a mengem Déngen. Sou ee Bullshit schalten ech net un, dat muss net sinn. An up. Okay, cool, gutt. Ja, déi hëllefe mer lo net, déi doten. Nee. Ech weess net firwat. I'm don't know. I'm don't Knoffen. War mäin Damage gutt gewiescht? Obwuel, éischter net. Ech zweifelen drun. Dat war e gudden Instant Café. Ass eppes hei ze maachen? Nee, mir mussen do lénks. Oh, wei dat? Okay. Dragut. Okay. Okay, ab. Hi. Hi. Ja. Ech dat echt so maachen. So. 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 Ech bin eng geheelt ginn an et geet weider. So, ech, so, ech hat hei just gemaach, dass Leit gesinn, datt ech och sou Fäegkeeten hunn, mee awer ech brauch eigentlech just de Renew an d'Lich, Blitzheilung. Méi brauchs de eigentlech net aus enger normaler. That's a party! Eent, zwee. Ech komme bei d'Gelafchen a gro. Ja, hues net. Gehat. Ëmmer ge generell ganz, ganz, ganz wichteg. Ech den aneren dohannen. Ech weess et net. Hien huet wahrscheinlech keen, kee Plang. Hie kuckt seng Map net. Wéinst mir kann e roueg weiderlafen. Mam ech hu kee Problem domadder. Jo, jo, ass jo nei. Ech hunn näischt gesot. Ech hunn näischt gesot. Souguer fir déi aner zwee bréichte souguer och nach de World Quest. An dowéinster sinn se och heibannen. Wisou sollten déi soss heihinner kommen? Ja, wat iergendwéi e bësse logesch ass. Oh, eng, eng Flantermaus. E Batman. Joker. Ja, nee, ëmmer wann der als Healer Aggro hutt, ëmmer bei den Tank lafen. Ganz wichteg. A wann den Tank Aggro huet, ass alles richteg gelaf, gell? Ragul, Ras Al Ghul. Ja, genau den Job geduet. Ah putain, wat kritt ech elo Loscht op Ragout? Ah komm, ech mech mol eng Kéier. Okay. Wat ass Loot? Ass Loot fir mech? Ass Loot fir mech? Nee, et kee Loot. Lol. Hä? Wat sinn da lo hier komm? Enger vum Schami. Ka sinn, dass, dass hien äh, Problemer huet. Tam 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 tam. Ah, ab, gehst du nochmal hin. Nochmal hin. Da ass e Moonkin mol gehealt. Oh, do ass awer e bëssen entspanend ass et. Ech gesinn net vill Schued erakommen. Vun der ganzer Grupp mengs de lo? Oder? Am grousse Ganzen, jo. Dat heescht, wéi war, wéi war, wéi war mäi, wéi war mäi Schued beim Boss gewiescht virdrun? Du waars Leschten. Seriö? Firwat war ech Leschten? Ah, fick dech, ech si gestuerwen. Du bass gestuerwen. Jiddwereen ass gestuerwen. Oder? Oder? Komm, Shami, komm, komm, komm. Oh mäi Gott. Ja, wa, wann en Healer stierft, äh, freilassen. Ich kommen, ich kommen, bleif do, bleif do. Also ech hu mech erëmgeholl fir dohinner ze lafen fir dech healen ze. De Schaman dee ka resen ne? Jo mee kanns awer grad esou gutt lafen déi 3 Meter. Huet de Schaman iwwerlieft? Ech mengen zwar net. Nee den huet jo Ank. Den huet esou eppes wéi Ank. A weider geet et, komm. Ja. Ech war gefreckt, dono waren déi aner dout. Hm. Ihr seid getotet. Oh, wéi léif! Oh, mäi klenge Brudder! Komm, dat schaffs de mam Healen. Theoretescherweis kéint ech och hin, ech kéint och gehealt. Ech gi mir eng Kéier en Heal erëm up, up. Ech meng, ech meng, ech sinn de, de, de Schaman, soubal wéi mäi Cooldown ëmmer erëm do ass, ëmmer mol erëm raus do. Just well ech et kann. Upala, mäi Liewen, mäi Liewen, mäi Liewen. Däi Liewen, däi Liewen. De Schaman. Ah, du gesäis jo, wann ech, wann ech iwwerliewen, da geet et jo nach einigermoossen. Cool, Fossil, wat ze duerstellen do ënnen. Ach, ach. It's a party. Wat kriss de vum World Quest? World Quest? Oh, keng Ahnung, ech hunn net gekuckt wat. 708 Gold. Nëmmen. Up. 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 An. Up. Okay. Ech vermëssen awer eng Fäegkeet mat him. Ja. Déi ech schonn Pala hunn. Okay. Flamme. Bubble. Nee, Flamme des Glaubens. Ah. Ech vermëssen déi. Ah, okay. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Fir dech schéngt et relativ interessant ze sinn, du langweils dech net vill wéi ech gesi, gell? Firwat mengs de dat lo? Nee, du du verléiers jo bal bal keng Hitpoints. Oder ass oder ass mäi Renio mat dem Déng esou staark? Ech soll nach emol drun zweifelen. Nee, wann esou Totem um Buedem sinn an ech killen déi, da kréien ech Siegesrausch och, gell? Ja, ja, merci, dat wosst ech elo net. What the fuck ass mam Dingen do geschitt? An. Nee, näischt dra fir mech. Super. Merci. Näischt dra fir. Oh, hei ass nach, do ass nach e Loot. Hei ass nach e Loot. Hei ass nach eng Loot. Ech fannen et misst sou kleng sou kleng Rollatoren do sinn fir kleng Gnomen, dass se och méi schnell duerch d'Linie kommen. Mhm. Well dat ass iergendwéi net, dat ass iergendwéi net fair, dass déi da mussen méi lafe wéi déi aner. Hm, do ass eng Truh do. Ass net schlëmm. Komm, komm gelaf, komm gelaf. Pass op. An up. Jep. Jep. Verbündeten. Wieder drei Verbündete. Okay. Okay, Stabong, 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 Stabong. Was kann? Ähm. Pass auf, brennt, wann du leefs. Mhm. Du bass bëssen ze schnell gelaf. So, so, so. So, komm, go. Wéinst menger kanns roueg dra stoe bleiwen, muss dech net beweegen. Ah, kritt dee mol nach een Heal. Ah, de Priister, dee verléiert Liewen och. What the fuck, wat fir Liewe verléiert dee Priister do? Op. 2, 3, 4, raus do. Soubal keng Hitpoints méi, gehe ech nach hei op. War jo, war jo gutt gaangen. Mhm. Ja, das muss so, wann dech als Tanke huet, äh, ja, da ähm, stellt sech de Problem net, sonst éierlech. Mhm. Ass awer sou. Up. Up, up. Up, up, an up. Ja, oh, wat kommt schon do? Hm, nice, Artefakt gemacht. Direkt benutzen. Schling. Verzeihung, ich muss euch hier verlassen. Doch wisset, ich habe eure Taten mit Stolz fortgesetzt. Pass mal op. Okay, ech wollt elo och mat enger vun den Attacke stunnen. Äh, ja. Maat dem Priester d'Liewen net esou einfach, ëm Gottes Wëllen. Killt de Skorpion fir d'éischt. Naja, ech war jo genuch schued, dass den aneren awer fir d'éischt vreck geet. Ja, mee generell. Meiner? Wat? Komm, go. Geet, ass an der Rei. Ech hu scho méi schlëmm Saachen duerchgemaach mat all där Tapferkeit. Eent an hëpp. 2. Wat? Kriss eng kleng intensiv Healung vu Papa. Nee, brauchst net. Lass. Och. Hallo? Was Tank? Hm? Ja, aber ich Siegesrausch nicht. Ja. Bla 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 bla. Na komm, kuck mol wéivill Hitpoints ech insgesamt kréien, mengs du? Vum, vum Géigner ofgezunn? Nee, nee. Ähm, wann du den, wann ech muss hannert de Kristall goen. Kënnt iwwerhaapt sou wäit? Ja. Lo kënnt. An zack, 8887 hunn ech. GZ, GZ, what the fuck? Jap, do sinn der net hannert de Kristall gaangen. Ech och net, mee. Cool. Bracers, woohoo! Ech krut Bracers! Oh, e rare Wappen, Schatzgoblin. Ja, kill, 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 kill! Da kanns du mech an d'Portal eran. Fuck, jetzt war ich da fort. Dat sinn déi. Do elo. Jo, okay. Jo. Hopp, Einsatzgruppe verlassen. An äh, war ech op Platz 1 am Healen. Dich hannert dir, gell? Ja. So, mal gucken, wie viel das der has op der den am Healer. Kucken, gucken mal. Äh, verursachte Heilung. Oh ja, du bass vir. Duerno kommen ech. Fuck, ech sinn Healer, ech muss vir sinn. Obwuel, mat dir hunn ech och schon aner Saachen erlieft. Wéi ass denn dann den, den, den Heal Heal? Heal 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 Heal. Ass scho laang gelëscht. Ah, ah. Hä? Ja, was hat do denn dann? Leichtes Pergament. Hä? Ass awer einfach mech ze healen, ne? Ja, das, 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 das ist richtig einfach, dich ze healen. Fährt den Chat verkaf? Hm. Also, Kessel, an da guck ich, wat ech dann dobäi geleet hunn. An dann up. Schammer an Kessel. Schammer an Kessel. Also, verwandelt euch in einen Elementar. Mm, nice, nice, nice. Okay, ech géif soen, da kënne mer d'Leit Äddi soen. Merci, mhm. Merci, dass der nogekuckt hutt. Dat fand ech ganz léif vun Iech. Tschüss! Ade. Ade.